Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Amar Afkaripam ya teman-teman. Selamat pagi teman-teman dan selamat beraktivitas untuk kita semuanya. Dimanapun teman-teman berada, pastinya saya doakan sehat selalu ya. Amin ya robbal alamin. Nah, di sini seperti biasa teman-teman, kita akan ngebahas nih masalah seputar ternak, yaitu ternak sapi. Di sini kita akan memberikan satu solusi ya teman-teman, yaitu apabila sapi teman-teman mengalami yang namanya kembung, itu sangat mudah sekali didapat untuk obatnya teman-teman. Dan teman-teman bisa praktekkan ini ya. Dan untuk sapi sakit bisa kita pegang kupingnya teman-teman. Nah, dia apabila kupingnya dingin berarti itu dia mengalami sakit ya. Bisa itu demam, mencret, kembung, banyak lah ya. Nah, obatnya sangat mudah teman-teman kita dapat dan belinya juga harganya sangat murah. Yaitu cukup kita berikan kedua bahan ini teman-teman. Nah, ini apa? Ini adalah jahe, sedangkan ini adalah gula merah. Ini dimasak jadi satu, yaitu namanya air jahe teman-teman. Nah, ini bisa kita cekokin ya, kita cekokin ke sapi yang sedang mengalami kembung teman-teman. Biasa kalau sapi kembung ini susah makan ya, itu sudah biasa sih kalau menurut saya. Bisa juga kita berikan dengan minyak makan. Nah, minyak makan ini juga bagus teman-teman. Tapi itu sih bebas teman-teman, menurut teman-teman mau yang mana, terserah teman-teman baik yang mana baiknya ya. Tapi kalau saran saya diberi dengan air jahe nih, air jahe, air jahe tambah gula merah. Ya seperti kalau kita bilang bandrek teman-teman. Bisa juga kita berikan dengan antangin. Nah, antangin juga bisa. Oke ya teman-teman, mungkin ini saja informasi pada pagi hari ini teman-teman. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Saya akhiri dengan wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman.